kui ma oleks ütleme surma saanud, siis ma oleks saanud karjääri alguses. Et siis ma olen ikka ütleme noori loll olnud, aga praegu seal on kogemusi juba nii palju, et ei tasu ronida mingi tanki ette, kui sa näed, et sinu pole nagu keerab toru on, et seda kaadrit võtta. Lissis 92 üks vend tulistas mind on ja kuul tuli 20 senti peast. Aga ma nägin, et hakkab laskma. Ma olin kolmandal korrusel filmis rõdupalt alla, kuttasi vindpüssiga pikki tänavat. Ma vaatasin, et jube ja kaader. No, täpselt minu rõdu all on ju. Mm-hmm. Ta ilmselt silmanurgast nägi, et keegi on seal üleval. Ja nii kui ta selle püssitoru minu poole pööras, ma vaatasin, kurat täpselt minu poole tuleb. On ju. Siis ma tõmasin nagu vaistuga pea eest ära ja kuul oli plaks seina sees kohe. Kell 5 öösel käib õudne jurakas käib. Ma korrasin moodist püsti, mõtlesin, kas ma nägin und või on päriselt. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et see, et okei, et ma võin proff olla, kogenud kõik, aga ikka kui sul on bad luck, on ju, sa oled vales kohas ja ongi kõik, on ju, et seal ei ole midagi teha. Ma pole näiteks kunagi näinud mingit painajaid öösel, nii et oled magama ja hakkad mingid õudseid õudukaid nägema. Isegi pärast seda, kui see 20 sentimeetrit kuulub. Mitte peast. Midagi nagu.